kisa in ah, amaute Pasian min phatna tungtawn in ah Topa lawnna a thak ngah ngiat hi hang cih zong a masa in gen nuam ing. Zanin zong kiminlangsa in ah, amante kiho teci panna tampi tak amah zong nei, zong thupi sa ing. Mataw, tua khit tak ciangin ah a lasak tawh zong ka gen nop thu tampi tak kituak. Tuni tak ciangin ah zong Waisen hong pai in amah zong Pasian min phatna hong neih tak ciangin ah, den a, Kio cih la lian bang, bang ci dia, kei personal a ka deih mahmah khat ahi ve. A lamal ka deih mahmah pen bang ci a, a gualzote bang ci ta lungkia ngei lo ci. Tua leh kuate gualzo hiam cih leh Pasian upna tawh a kalsuante lungkia ngei lo. Tu sung teng i gen mah bangin Noah-te, Lai Siangtho sungah i mi siangthote i et ciangin bang kimu hiam cih leh lungkia thei ngiat lo. A tuah thute uh pen maw, a ngah thupha bek en kei ni, a tuah thute uh baih vet lo. Ka gengen mah bangin David sathau kinilh thakhat thu ah Pasian in ah kumpi, Israel kumpi mun koih thei napi in ngah pah lo hi. Kum 10 val bang galtai hi. Pasian sathau nilhna ngah pah pen lungkia ding cih leh lungkiat theih nading tam. Ahi a, upna tawh kalsuan in lungkia ngei lo khangno David hi. A hun tung ciang Pasian Israel kumpi munah lamsang. Bek tham loin Joseph mang tawh Pasian in ah, lak in ah, ni khat ni ciang ulianpi a piang nading a lak hangin ah, tu le tu in zing a thai ah piang pah lo in, a kum 10 val bangmah, kum 25 sung bangmah amah hong thuak khit dikdek ciang kizuak, mi gam mi lei a sila in omteh, upna tawh kalsuan, bangzah takin a sanggamten zuak mah taleh, bangzah takin thuman lopi in thong om mah taleh lungkia ngei lo hi cih pen tuni in ah, amah Waisen i lasakna tungtawn in zong themkhat thangahna hong gen nuam ing. Mataw, tua in tuni tak in ah i thugen ding pen bang hiam cih leh, lametna cih thulu guan nuam hang ei maw. Lametna cih thulu guan nuam hang in ah, kuaten lametna nei hiam cih leh upna a neiten. Upna a neiten lametna nei ahi ve. Nang kuate lamen na hiam cih leh, na haksat khawng ciang hong huh hong panpih ding pen kuate kiangah kilamen hiam cih leh, i muan piante, nei dingah i haksatna hong huh zo dingte, i upte pen kiangah kilamen ahi ve. Hong huh zo ding hi vaw cih lamen. Ei hong huh zo ngei lo ding khat kiangah lametna om thei lo. Tua hi ciangah tuni in lametna cih thulu tawh tuni tak, a nung penah tua thulu guan nuam ing in ah, kuaten lametna nei hiam cih leh upna a neiten lametna nei hi. Kuaten Pasian kiangah lamen hiam cih leh upna tawh zingsang tho in thu a ngenten, upna tawh a vakte ukdin in ah Topa kiang a apten lametna nei thei ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah bang hanga lamen hiam cih leh Pasian in na khempeuh sem thei hi. Pasian pen ka mit ka muh loh hang, zani i gen om mah bangin mit tawh ka muh loh hang Pasian pen om a, na lianpi sem thei a, damna pia thei a, kei thupha hong pia thei ding hi, ka haksatna pan hong honkhia zo ding hi ci-in upna tawh thungente, upna tawh biakinn hong paite, upna tawh Pasian min a phatten bang ngah kha hiam cih leh lametna nei thei hi. Upna nei loten lametna nei thei lo hi. Upna i neih tak ciangin thu i nget ciang kilamen ahi ve. Ko ka pawlpi uh ah khangno talent ci-in ah, kei khangno makai ka hih man khangno talent bawm kikoih in tua sungah sum kithehsak ahi ve. Bawm khat inn ah kikoih in ah, tua bawm pen inn ah i koih tak ciangin ah kha li ah khat vei dong ka hi ve uh a, kum khat ah thum vei dong. Khangno talent bawm kikoih. Tua leh ken youth pastor sem in ah 2015 panin ah panto in ah, dana kalsuan a ka om uh ciangah khatvei ka dong uh ciang teng 9, teng 7, teng 8, teng 9 a kilehleh, teng 10 mahmah kan zo lo. Khatvei dong, nihvei dong, thumvei dong, teng 10 kan zo lo. A mai kum ciangin ka lungsim sung khatah hong phawng lo khat om in ah, e, hih pen thungetna tawh kipan dih ni. Khangno thungetna bang ci hiam cih leh, tua kipan, tua i dong kik tu kum a kipan in ah, khangno talent pen i dong teh teng 10 le teng 5, sorry, teng 20 hi ding a thu ngen ni ci ka hi. Teng 20 ding a thu ngen ni cih ciang khangno thungetna sungah khangno tengin ngen pah ziahziah, ngen pah ziahziah, ngen pah ziahziah, kal khat hong bei, kal nih hong bei, kha khat hong bei, kha nih, kha thum hong bei, kha li hong bei ta. Tua tak ciangin ah talent kaikhawm ding cih ciangin ah kipai ngeingai khangnote in ah inn 300 val bang ko pan tua sungah, tua lai in ah inn 300 val pha in ah, tua takah talent kaikhawm ding a group kikhen ngeingai in tua talent bung kaikhawm ngeingai. Khangnote pen tua talent bawm kaikhawm in hong ciah tak ciangah gilkial mahmah uh, sun an kine tek ahi. Nidang hi leh pen sun an ne ding bek a kituh. Sumsim ding khawng kuaman hun pia zo pha nawn lo. Tavuan nei zaw deuh khangno makai teng bekin sumsim in a dang teng pen an nek khit teh ciah ahih kei leh tawlnga hi ta. Ahi hang tua tung pen bang hong om hiam cih leh thu ngen khin, Topa kiang ap khin ka hih ciang vua Pasian in i siapa in teng 20 a cih pen i ngah diam ci-a lametna hong nei vua hi. Nidang ka dong dan uh tawh kibang lo. Nidang a bel pongman a dong ngah zahzah tawh ahi ding mah sa lel. Ahi hang tun upna tawh thu ngen ta. Upna tawh teng 20 Topa kiang ngen ta ka hih ciang vua a dang tawh hong kibang nawn lo in ah, an nek khit ciang a sum ka ding uh ciang kuamah ciah nuam nawn lo, ka vekpi vua tua lai-ah om kei ngai ka hi vua. Sim ziahziah ta. Siapa in kha li bang thu hong ngetpih, teng 20 ngah ding ci-a upna tawh i nget cin. Upna tawh thu ngen ka hih ciang vua lametna nei ka hi ve vua. Thu ngen kei leh a ngei mah sa lel ding, teng kua ngah leh zong ahi ding mah sa lel ding. Ahi hang upna tawh na thungetna in lametna hong guan hi. Tua na lametna pen Pasian kiang pan upna tawh thu ngen in lametna i ciah Pasian in ah na upna sang, na lametna sang a tamzaw hong pia thei Pasian hi. Tua le tua thu ngen in, tua khit ciangin ah tua ka sim uh ciang ka sum uh bangzah hong om hiam cih leh teng 13 bek hong om hi. Teng 20 pha nai lo. Khangnote in kei hong et dan pen thei ka hi ve. Bang hiam cih leh sia thu i nget kei hang, kha li i nget hang teng 20 ngah kei hang cih tawh a kam bek uh tawh hong gen lo hi in ah, a mit hah dan uh thei ka hi ve. Ahi hang amau hong gen nai lo ciang en i patient saisai ding lah hi thei nai lo ciang ngak hithiat phot. Khangno thunget cianga tun a nih veina sawt lo a dong ding, kha lite dong kik ding. Tuate teng 20 i ngah nading thu ngen ding hi hang ci leuleu. Tuate ken bang ci hiam cih leh tu tungin ah na khantohna uh na thei uh hiam? Bang a khangto hiam cih leh teng 20 i ngah pah loh hangin ah lamen ta uh hi uh teh. Pasian in tua ahih ciangin ah i lametna tungtawn a sawt loin i ngetna sang a tamzaw hong pia ding hi ci-a gen ka hi ve. Ngen kei lehang lamen lo ding hi hang, zong sim zuaizuai se lo ding hi uh teh, an nek khit teh ciah lel ding uh teh. Vai khat peuhpeuh upna tawh a pia thei ding Pasian kiangah lametna tawh i zuat ciangin ah, upna tawh i pai ciangin ah kilamen thei hi pan hi. Tua ahih ciangin lametna tawh thu ngenin, upna tawh thu ngenin ka om uh ciangin ah, a nih veina ka dong uh ciang bangzah ngah ka hi uh hiam cih leh teng 28 ngah. Tun ahih leh bel inn 600 val pha ta in ah, khatvei ka dong uh ciang teng 150, teng 170, teng 200 kim bang Topa in hong piasak, hong pia ngahsak ta hi ve. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah ni. Tua ahih mah bangin tuni takin ah i gen nop thu pen bang hiam cih leh lametna hi. In ah i sim ding Pasian kammal Lai Siangtho pen Efesa a lian 3 a neu 20 pan 21na hi ding hi. Efesa a lian 3 a neu 20 pan 21na bang ci hiam cih leh, eite tungah hong bawl vangliatna mah bangin i nget i ngaihsutna, i lametna sangin a hih thei zaw Pasian tungah, pawlpi sungah ahi zongin, Jesu Khazih sungah ahi zongin, khang tawntungin minthanna om tawntung ta hen. Amen. Eite tungah hong bawl vangliatna mah bangin i nget i ngaihsutna, i lametna sangin ah a tamzaw hong pia nuam den Pasian hi. Tua ciang upna a nei mite in ah upna tawh i pulakna tusunin i gen. Upna tawh na kalsuanna, Pasian upna tawh zingsang kukdinin na thungetna, Pasian upna tawh na vaite khitui luangin na upna tawh na thungetna hangin ah lametna hong nei theisak a, tua lametna pen na lametna sang a nasia zaw Topa in tuni takin zong pia nuam lai. Halleluiah. Halleluiah. Mi pawlkhatte in ah bang hi hiam cih leh, bang lamen uh hiam cih leh, a beh a phungte om zihziah, a huh ding, a panpih thei ding unau sanggamte om ahih ciangin lungmuang ahi ve. A kimu thei nate tungah lamen uh. Vai khat puak leh, vai khat haksatna om leh, ka u in hong huh thei inteh, ka pa in hong huh thei inteh, ka beh hong huh thei inteh, ka khuapihte in hong huh thei inteh ci-a tua muh theihna tungah lamen i hi ve. Tua tawh pawlkhatte pen lungmuang. Bang hih lai-ah ka khuapihte tam ngel ve, Malay-ah hong huh ding panpih ding tam peuhmah e, ka pawlpi om ve, ka lawmte om ve ci-a pawlkhat in ah muh theihnate tungah lamen uh ahi ve. Bang lo khat ka om ciang, bang lo khat piatana ka piak ciang hong kiman kha zenzen le lo, lauhuai kei e, ka lawm in hong huh inteh, ka tua in huh inteh ci-a i lametna pen mi tung khawngah khat veivei kinga in lungkimuang kha thei hi. Tua mah bangin lam khatah midangte leuleu ciang bang hiam cih leh, kei ka lamet ding lah kuamah om lo, hong huh hong panpih ding lah om lo, vai khat peuhpeuh haksatna ka tuak teh kei a dingin ah hong huh hong panpih thei ding, lamet ding le hong huh hong panpih thei ding mi sanggam u le nau nei keng. Khat tang kisa in cin, pawlkhat zong a thanem mahmah om leuleu. Lametna nei lo in ah mihingte muh theihna tungah lametna nei lo in a thanem om mah bangin, muh theihnate tungah hong huh hong panpih thei ding om hi ci-a lametna muh theihnate tungah a kingate ahi zongin, i lamette pen i lamet hong bang lo thei ziau lel hi. Midang gen kei uh, i sanggam i unau nangawn haksatna taktak ei innkuan tekah i ding ciang, zi le ta i neih ciang ahi zong, gamdang a tung ciang ahi zong, i haksat mahmah laitak, i dongtuak mahmah laitak midang gen kei ni, i innkuante nangawn deih banga hong huh theih loh hun tampi tak om hi. Nang zong tuak kha ding hi teh. Tua ahih tak ciangin ah i lametna pen bang tung bekah nga ding hiam cih leh Pasian tung bekah nga ding hiam? Pasian bek na lametna hi ta hen. Pasian bek na muan pen hi ta hen. Na vai khempeuhte tungah Topa in kei hong huh thei hi ve aw ci-a lametna nei lo bangin om kenla, lungkia den kei in om kenla, tuni-in Topa in hihte sung panin ah kei hong honkhia thei ding hi. Topa in kei thupha hong pia ding hi. Hong lamsang thei lua hi. Kei tawh Pasian om khawm hi ci-a Pasian vanglian khut a lamen dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I lamet ding pen mi hi kei ta hen. I beh i phung i sanggam i unaute hi kei ta hen. Mi tungah i lamet le maw, a tam penpen na ngah leh na lamet zah bek ngah ding. Tua nangawn teicia nawn lo. Bang hang? Leitung pen haksatna tawh kidim tektek. Ei buaina tek kiom tek ahih ciangin i lamet zah nangawn zong kingah zo nawn lo hi. Tua ahih ciangin na kingaknapi pen Topa tung bek hi ta hen. Topa tung bek hi ta hen. Tua ahih ciang Late laigelhpan Late 121na sungah bang ci hiam cih leh, keimah in mualtung lam ka ento a, keima huhna koi lai pan hong pai ding hiam ci-a ka khuadakdak ciangin ah, ka beh ka phungte kiang pan hi kei, ka naseppih ka lawm ka gual pan hi kei, vantung le leitung a bawl Pasian kiang pan keima huhna hong pai hi ci mawk ahi ve. David in tel lua, kumpi za ka ngah ciang, ka galtai ciang, mite in kei hong nusiat ciang, mi gam mi lei ah mihai bangin omin gal ka tai ciangin ah, kei hong huh ding le hong panpih ding ka en kawikawi a, ka khuadak kawikawi a, kua tengin kei hong huh tam ka cih leh, kei sang a haksa zaw, khelbaite, lampai thei lote, a hat lote, Kawl Lai Siangtho sia, mateicia tawh tu, mayeya tawh tu, bangmah lametna nei lote in kei hong bel ta sawnsawn lai. Kei a dingin a lametna om vet kei ci. Mualtung lam ento veng aw. America lam ento veng aw. Ka vengah ka pamah en veng aw. Ka beh ka phungah en veng aw. Kei hong huh ding om kei ci-a na thanem loin, David in bang ci hiam cih leh, na lungkia loin ah bang ci hiam cih leh, vantung le leitung a bawl Topa kiang pan kei huhna hong pai hi ci mawk ahi ve. Tua vantung le leitung a bawl Pasian pen mun khempeuh ah om a, tun zong nang tawh om khawm ahih man, halleluiah. Tua Topa tungah na lamet nak leh na lametna sang a tamzaw hong pia nuam den Topa hi. Tuni na lametna koi lai hiam? Na upna, na muanna vai khat peuhpeuh na tuak ciang, na dam loh ciang, sum le pai haksatna na tuak ciang, meigong na kisak ciang, khattang na kisak ciang, kua lamet na hiam? Mi tungah hi nawn kei henla, nang hong it mahmah thupha hong pia nuam, na lametna sang thupha hong pia nuam zaw Pasian bek a lamet dingin Topa thupha hong pia ta hen. Pasian na lamet leh kisik ngei lo ding. Pasian na lamet leh na lametna sang a tamzaw ngah den ding. Pasian na lamet leh Topa zia nei lo, zakai lo, hun lap den ahih lam thei ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai munah eite ngaihsutna sangin ah a tamzaw hong pia Topa hi ci. Kahla Lai Siangtho a lian 3 a neu 21na panin ah 26na bang kimu hiam cih leh, ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna in a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thak tawntung a ni hong suah pelmawh mah bang ahi hi. Topa longal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi ci hi ve. Topa longal ken neih dang nei lo ka hih manin kei a ding beh le phung, sanggam, u le nau, nu le pa tung kei kinga nawn keng. Ka beh ka phung om kha manteh, ka nu ka pa om kha manteh, tuni-in nang hong huh hong panpih dingin na up le na muan le na lamet pen mi hi nawn kei henla Pasian hi zaw ta hen. Pasian hi zaw ta hen. Na nasepna, na khasum pen na lametna le na lungmuan kei zaw ta hen. Tuni-in nasep hong guanpa Pasian tungah na khempeuh, na vai khempeuhte tungah Topa bek muangin, Topa kiang pan bek lamen in. Topa kiang pan hong paite pen nang a ding a sia om ngei lo hi. Kahla laigelhpa in bangci lai hiam cih leh, amah a muang mite khempeuh a dingin Topa in a hoih hi. Topa a muang mite, Topa a um mite le Topa a lamen mite a ding Topa in a hoih hi ci hi. Topa hoih hi. Tua ahih ciangin phuakzawhna tawh ngak kenkan zo leng hoih pen hi. A hong hotkhiat nading amah ngak ni ci se hi ve. Topa na ngak teh, Topa kiangah upna tawh thu na nget teh, midang tung lamen nawn vet lo ding. Topa in cik ciang pia tam? Keima huhna hong pai ding vantung le leitung a bawl Pasian in mu ding hi baw hih ka thuakna, hih ka natna aman thei ding hi. Aman a sawt loin hih panin ah thupha tawh hong laisak ding hi cih pen Pasian kiang bekah lamen teh lo ding. A sawt zong, a haksa kei zong, David-te bangin, Joseph-te bangin Topa kiang bekah lamenin, Topa bek mah ngakin, lungkia pahpah loin, lungneu pahpah loin, khasia pahpah loin, Topa tungah upna man tawh Topa nasepna a ngak thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih kal a laigelh pen Jeremiah hi in, tua i sim pen thumna hi in, khatna le nihna i et ciang bang hiam cih leh Jerusalem khuapi a siatna le Pasian in ah ama mite mi khut sungah ap kikin sal a tanna tampi tak kah la, kah tam a lawhna hi ve Jeremiah in. Bang kah tam lo hiam cih leh tua en lehang pen nakpi taka khasiathuai mahmah hi ve. Jeremiah a nihna ah ka kahkahna in ci liang, ka mit pat gawp a, ka lungsim a gim lua mahmah hi ci. Ka mitte kisiatna hangin dah in husamin ka bah gawp hi ci. Naupangte le naungekte kongzing lakah a si bup uh hi. Gilkial dangtakin nu aw ci-in kapkap uh a, a liam a bai bangin kongzing tengah a tuk pikpek uh hi ci siseh. Tua bangin damdamin a nute uh angah a si uh hi ci. Israel mite in Jerusalem a kipahpih mahmah uh. Jerusalem cih pen tua hun lai-in leitungah a nop penna gam, sipuai a chetchia a hoih penna gam, Pasian thupha a piakna leitang ahi. Jerusalem biakinnpi pen hoih ngiat. Tua Jerusalem biakinnpi sungah mite kipai-in biakpiakna kilui-in ah Jerusalem biakinnpi pen hoih ngiat in amau kipak ngiat ahi. A khua uh pen hoih ngiat. Sipuai a chetchia ding, sum zong nadinga hoih pen, sum tam penna, nop a kisak, sunin zanin pawi kikhamin a kigamlum ziahziah Jerusalem pen hun khat tak ciangin ah Pasian tawh hong kizom nawn lo in, amau tuate tawh hong buai in ah, sum le pai tawh hong buai in, a lametna uh pen Pasian tung koih nawn lo, a nasepna tung uah, a sum lutna tung uah, a upna uh le a muanna uh le amau a kihihsakna pen Pasian hi nawn lo in ah, muh theihnate tungah hong kingak ciang Pasian in ah a mite saltangsak kik in, na kipahpih mahmah uh Jerusalem khua, na biakinnte uh cin mite khut sungah hong pia in, but le vai suak, a biakinnpite sungah ci, a nuai a simsuk le siampite nangawn Topa aw, biakinn buk sungah kithatin si le nai suak hi. Ka lampite uh dahna tawh kicingin, tutekte lamgei-ah tu in ah, kun in ah, khuadak zo loin naupang khangnote lamgei-ah gilkial dangtakin si hi ci. Tua ciang Jeremiah a kapna pen thai kap hi lo. Na sa lua, ka leitang uh, ko Pasian mite, Jerusalem ka biakinnpi aw ci-a na sa lua a kap ahi ve Jeremiah pen. Dena i sim pen thumna in, tua mah a thuakna, a kapna uh, a khua ngai lua, a mipihte ngai lua, khual lua ci-a kap ngaungau zen ahi ve, kah tam hong lo ahi ve. Tua hi ciangah bangteng hong tuak uh hiam cih leh naupangte hong si. A tawpna nu le pate nek ding om nawn lo kial tung ahih manin a tate i sa lipkhap lo taka a nek dong takin ah Jerusalem khua kial hong tung hi. Tunin i gamah, i leitangah haksatna pen khang tektek. Inn pawlkhat sum le pai haksa pi-a ei Zomite bang inn pen thupisak mahmah. Neih khempeuh tawh samkhau phek liangin ah, nasiatakin inn i lamna teng khempeuh vut le vai a suak kham tungah mi tampi tak om khinta. Inn tampi tak kangtum khinta. Lametna beita, biakinn teng kisemang khinta. Hih lai-ah bangci lai hiam cih leh siampite in siampi na sem zo nawn loin Pasian aw zong za nawn lo hi ci zen ahi ve. Topa in hopih nawn lo. A mite siampite hopih nawn lo. Bang hang? Amau ut bangin gamta in Topa tungah lametna nei nawn lo in ah, a vaite uh khempeuh pen a sep a bawlna tung pan bek bua, sum le pai nekna dawnna, a nikte in puansilh uh pen a nasep hanga a ngahsa uh ahi ve. A upna uh pen Pasian tungah hi nawn lo, a nasepna tungah gasuk. A lametna uh pen Pasian tungah hi nawn lo, a hihna tung bua kingasuk ahih ciang Pasian in deih vel lo. Tua ahih ciangin ah tua Jerusalem khua na kipahpihna uh cin a biakinnpi teng zong lipkhap lo taka vut le vai hong suak in ah, nasiatakin Jerusalem khua kahna, hagawina, nasakna hong om hi. Tua kawmkalah putekte in ah puan ippi puan silhin, naupang nungak tangvalte in ippi puan silhin gei-ah kiko uh hi ci. Jeremiah in nidangin ah ka biakinnpi sung uah Pasian min phatna awgingte ka za nawn kei hi ci. Lam gei-ah pawi kikhamin Jerusalem a nopci mahmah, Jerusalem aw, Jerusalem aw, tu-in nang na bang nawn kei a, na dai a, nidangin mi tampi takte in khut hong bengin nopci mahmah gam, hong kipai nuam mahmah Jerusalem gam aw, Jerusalem khua aw, tu-in mite in ah na tuahsiatna hangin midangte khut bengin nang hong awi in ah hong khen gige ci Pasian kammal Lai Siangtho sungah kigelh ngiat ahi. Tua hi ciah Jeremiah khasia lua kap kei, kap kei hi. Ahi hang amah tua tawh hong man lo. Amah tua tawh hong lungkia lo in ah, Jeremiah in ah kahla tua i sim a thumna om ciangin ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin ci hi ve aman. A kahna teng Topa bang ci hiam cih a tampi tak a man khit teh Jeremiah a lian 3 a neu 21na hong tung ciang, ahi hangin ci Jeremiah, ka phawk giugiau thu khat in lametna hong nei theisak a. Halleluiah. Tu laitak ka tuah thute thei kei mah ing, khasia mah ing, nasa mah ing, i gamah a tuak i tuak thute thei kei mah ing. Ahi hang Jeremiah bangin ah, ahi hangin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak a, a bei thei lo Topa ngimna le hehpihna in a kizom paisuak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tu laitak deih a bat loh hang Topa in eite dan hong pia le hong nusia hi lo, ama itna le hehpihna pen bang ahi ci ei ta, a kizom paisuak hi a ci. Ka nung hong zui sin vua le Topa hehpihna le itna i a kizom paisuak ahi hi. Khut bengin tua hehpihna hong pia, itna hong pia Topa phatkhawm ziahziah ni. Tu laitak i gam i lei-ah a diakdiak i Kawlgamah i khamtung gamte sungah haksatnate, innhalnate, tua Jerusalem khua-ah i tuah teng tampi tak kituak in tel kei hang. Ahi hang Zomite ahi zong, Khristiante, Zomi Pasian thu umte lungkia kei ni. Jeremiah bangin ka phawk giugiau thu khat in, halleluiah, ka muh theih ka lametna teng, ka lungmuanna teng a kisiat hang, tua sang a hoih zawng pia Topa tungah upna tawh lametna nei thei kik ding Topa in a thakin mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khut beng ziahziah, a hoih zawng pia thei Topa phat ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Jeremiah in hong phawk kik ahi ve. Amah a kahna tawh hong bei lo. Ka phawk giugiau thu khat in kei lametna thak khat hong nei theisak hi. Zenzen ngaingai vut le vai a suak khit hang, a kisiat khit hang, a hoih zawng pia thei Topa om lai ve le. Tua Topa itna le hehpihna in a kizom paisuak hi a, kitat lo hi ci ahi ve. Topa lo ngal kote neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei thei hi ci lian. A supna uh pan, a baina uh pan, a kisiatna uh pan, a kitapzanna uh pan, a sihna uh pan Israel mite hong kisik kik in ah, Topa in hih panin eite hong hun thei ding ci upna hong nei in Pasian kiangah hong lamen in thu hong ngen kik uh ahi ve. Tuni-in bangteng sup na hiam? Bangteng a nasa na hiam? Bangteng a kitamzan na hiam? Lametna nei lo dong dingin na maban a ding, lametna nei nawn lo zah dong dingin na cidamna a ding, lametna nei zo nawn lo zah dong dingin na innkuan vai haksate tawh lungkhamin lungkia in ah nang kia na tu hiam? Tua pen dawimangpa khemna lianpi a tuak na hi ve. Lametna nei nawn lo thu um mi khat pipi, bangcih ding hih pan kalsuan thei nawn kei ning, nasep hoih ngah nawn kei ning, dam zo nawn kei ning, keimah lawhcing nawn kei ning, hih pan paikhia zo nawn kei ning ci-a thu um mi pipi, Pasian thu um mi pipi, Pasian kammal a zaza mipi hi napi ci-in ah lametna nei nawn lo zah dong dingin na omna pen hih ang gen ning. Dawimangpa khemna lianpi a tuak hi teh. Tuni-in khatvei hong thasan kik inla, Topa hong lamen kik inla, na upna tawh hong dingto kik inla, Topa in kei a hoih zawng pia thei lua hi. Topa in hih pan kei hong suaktasak ding hi. Topa in a hoih zawng gelsak ding ci lametna tawh hong dingto kik in. Halleluiah. Halleluiah. Na guallelhna pan Topa upna lametna tawh hong dingto kik in. Topa upna lametna tawh khukdinin thu ngen kik in. A masa i sim Lai Siangtho mah in i lametna, i ngaihsutna, i geelna sangin ah a hoihzaw Topa in ah hong pia nuam ci hi. Amen. Tua bek tham lo in ah hih lai bang ci-in Late a lian 34 a neu 5na, ka nungah hong zui kawm le uh cin ut ing. Late a lian 34 a neu 5na, amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Amah en unla ci ciang kua cihna? Pasian en unla maitai un. Pasian na et nak leh hong maizumsak lo ding cihna. Hong maizumsak lo ding cihna. Midang tungah i kingak a, midang i lamet a, midang i et leh maizumna kisutuak kha ding cihna ahi ve. I deih bang lo thei ding, i lamet bang lo thei ding mihing pen amah mihing ahih ciangin, ei tawh kibang ahih ciangin, tua ahih tak ciangin ah Topa mah en ni. I vai khempeuh tungah Topa mah muang ni. Na vai khempeuhte tungah Topa bek mah na muang in. Topa kiang pan bekin nang a ding huhna man hong pai ding ahih manin ah upna tawh Topa a lamen kik dingin Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Nang a guallelh ding hi lo hi teh. Nang a na den ding hi lo hi teh. Nang pen a tuahsia den ding hi lo hi teh. Tua mun panin hong dingto inla, aw, Jeremiah bangin ka phawk giugiau thu khat in kei lametna hong nei theisak hi. Ka Pasian in na khempeuh sem thei hi. Hong dingto kik dih ve. Topa in ama vanglian khut hong zan ding hi ve. Halleluiah. Nungin ah Kawlpi ah Kachinte siama khat, meltheihte khat hong hawh hi ve. A lawmpa pen ei Tedim mite hi in ah. Tua le Kawlpi hong tungin tua ko an ne khawm ding a, amah tawh ko innkuan tawh an ne khawm in ah, phone set in tua tawh kimu kai ve uh. Tua le man bang ci hiam cih leh, sia aw, hih Kawlpi khua sungah Tongbeng kawm in ah zan ni le zan hal ni thu ngen in Kawlpi khua sungah ding a Tongbeng tawh vak in ah om ing ci. A lawmpa pen Tedimte ciangah, amah a teekte pen Tedim a om lai. A lawmpa America a om in ah tua a teekte kiangah va hawh ing. Tedim zong tua dan mah in vak in thu ngen ing ci. Pasian in ah tua bangin Tedim le Kawlpi a vak in thu ngen in ka om tak ciangin ah Pasian in ah hong gen khat pen bang hiam cih leh ci, nang hong gen ning in ah, na tuahna le na mipihte kiang thu na gen tak ciangin ah tua zong hong na gensak lecin a ut hing ci. Bang a ka cih leh, Pasian in ah ci, hih Zomite, hih minamte in ah a lametna uh le a upna uh pen kei tungah kinga nawn lo in ah dollar tung bekbek a kinga uh hi ci. Tedim ah ahi zong, Kawlpi ah ahi zong, inn khawng kilam ziahziah, amau bang ciam ci a tate phone set ding in ah, ta aw, min tua mawtaw nei ta, tua inn nei ta ci a gen ziau leh a tate zong lunghimawh in hua lam pan sum zong in a nute a lomlom a khak in, hih lai-ah ta inn mawtaw tawh Zomite nuamsa in ah a lametna uh pen Pasian tungah hi nawn lo. Khukdin a thungen ngaungau cih zong om nawn lo in ah, a lametna uh le a upna uh pen ka tanu phone set leng, ka tapa gen ziau leng, aman dollar khak ding ci, dollar tungah kinga hi ci. Tua pen Pasian in a na sa lua ci. Pasian ii munah dollar koih ta ahih manun Pasian ii mun tungah a tate lamen uh. Kei mun, Pasian ii mun na ding mun tungah a nu a pate lamen uh. Ka pa phone set ziau leng gamdang a om, ka nu phone set ziau leng gamdang a om, ka sanggampa phone set ziau leng gamdang a om ci. Thu nget sawm nawn lo, khukdin sawm nawn lo, baihno takin dollar tungah kinga uh ahih manin tua pen Pasian in deih vet lo hi cih pen ka kha a khansa in ci mawk ahi. Tunin i lametna pen dollar peuh hisak kei ni. Tunin na lametna pen Malaysia tungin Malaysia ringgit ngah ding cih kiukiau hi kei ta hen. Vantung le leitung a bawl Topa kiang pan mah huhna hong pai ding a, halleluiah. Gen zawh loh thupha Pasian kiang pan hong pai ding ci. Topa mah um kinkenin, Topa mah lamenin biakinn pai ni. Topa mah lamenin na sem ni. Topa mah lamenin home cell pai ni. Topa mah lamenin Pasian min phat ni. Topa mah lamenin khukdinin thu ngen ni. Halleluiah. Halleluiah. I lametna pen America hi kei ta hen. I lametna pen dollar hi kei ta hen. I lametna pen ringgit hi kei ta hen. I lametna pen Pasian bek mah hi ta hen. Bangmah i hih loh laitak nangawnin, laitan kung khat zong, lai kung khat zong neih i gelh theih loh laitak nangawnin ah, bangmah lopi pan khukdinin thu ngenin, upna tawh kalsuanin, upna tawh pau-in, upna tawh Pasian kiangah zuanin ah lametna nei-in Topa'n tunin thupha hong pia in hong zang ciang Topa mangngilh kei ni. Paul in bang na ci hiam cih leh, hong thahatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Ka thahat ahih man na khempeuh ka hih thei ci lo. Kei hong thahatsak khat om hi cih pen Paul in thei gige. Kei hong thuak zosak khat om hi cih Paul in thei. 41 vei a kiam 39 vei satna na thuak in, tenbaw panin paihna na thuak in, mite simmawhna, mite langpanna le haksatna tuamtuam na thuak in, ahi hang hong thahatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih zo hi ci mawk ta hi. Amen. I lametna pen mundang hi kei ta hen, Jesu Khazih sungah hi ta hen. Topa mah a lamen kik ding Topa in malkim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na veina takah te khat le khat na kion la, lawm aw, Topa bek mah lamen ni na kici vo. Topa bek mah muang ni na kici vo. Na tuah thu khempeuhte tung tu laitakin ah na tel zawh loh hang, na natna maw, na vai haksat pan maw, tuate sung pan mite na muak nawn ken la, mite tungah na lamen nawn ken la, tu nitak mahmah kipan inn na tung ciang, ai ka den mahmah ciang kisap ciangin ah khukdinin, Topa, nang bek hi kong lamet. Ka dam nadingin kong lamet pen nang bek hi Topa. Ka lawhcin nadingin ka lamet pen midang hi kei Topa, nang bek hi. Nang lo ngal neih dang nei lo ka hih man Topa aw, nang bek hong um ing, nang bek hong muang ing, nang bek hong lamen ing a ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na lametna, na muanna pen na pa hi kei ta hen khangnote, na nu hi kei ta hen, na sanggamte hi kei ta hen, na lawmte hi kei ta hen, na siamna hi kei ta hen, na pilna hi kei ta hen, na hatna hi kei ta hen, na nasepna hi kei ta hen, na khasum hi kei ta hen, dollar hi kei ta hen, ringgit hi kei ta hen, Pasian bek ahi dingin Topan tuni-in ah hong gensak ahi. Topa bek lamen ni. Na khempeuh ah Topa bek muang ni. Hih la khat pen hoihsa mahmah ka hi ve. Khan lai dih. Na khempeuh ah Topa bek muang in, amah muanhuai pen hi. Hong sepsak khin hi, aman hong sepsak lai ding hi. Na khempeuh i Topa khut sung om hi. Ama kamciam pel lo, nang le kei a dingin a hoih penpen hong gelsak hi. Na khempeuh ah Topa bek muang in. Na dam loh ciang na lamet mi tungah na kingat leh, pawlpi tungah na kingat leh, pawlpi hun la bang pai zo kei kha inteh. Khasia pahpah ni teh. Deih bang zo kei inteh. Ahi zong Topa, kei a ding lametna mun dang om kei. Ka nat ciang kei hong damsak ding. Nu le pa tawh kigamla in pawlkhat khangnote hih lai-ah om hi uh teh. Na feeling uh tu laitak hong khansapih. Na haksatna uh innkuan sung pan khat pawlkhat bang unau sanggam pan a hu pen hi in ah, hih lai-ah lametna tawh pai in na deih a bat loh teh na khitui luannate Topa in hong mu hi. Na nu na phawkna, na pa na phawkna, na haksatna, na nau na sanggamte na ngaihsutte, na gen ngam lohnate Topa in hong thei hi. Topa na muang in. Lametna om nawn lo zah dong ding dawimangpa khemna pan tuni nang hong suaktasak nuam hi Topa. Topa, ka lamet bang kei si e. Ka deihdan bang kei si e. A bangci ai tam cin lametna nei nawn loin pawlkhat hih sungah om hiam? Tunin Topan tua pan nang hong suaktasak nuam hi. Topa bek muang ding hiam? Topa bek ei a ding lametna hong pia thei pen Topa bek hi. I vai khempeuh pan hong honkhia thei taktak pen Pasian bek om ahi maw? America na tung man hi lo ding hi. Malaysia na tung man hi lo ding. Gam tawh kisai lo hi, mun tawh kisai lo hi, mual tawh kisai lo hi. Topa na muan nak leh amah pen humpinelkai khanglaite sung nangawn Daniel a ompih pa ahi ve. Meiphualpi sungah Shadrach, Meshach, Abednego te a ompih thei pa ahi ve. Bang zahtakin haksatna na thuak zong Topan hong ompih peuh leh tua haksatna sungah nang lam zo ding na hi. Nang Pasian min phat zo ding na hi. Nang hangin Pasian hoihna mite in mu zo ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh ah Topa bek muang ni. Topa bek lamen ni. Ei a ding a hoih penpen hong gelsak nuam, hong gelsak khin, hong gelsak lai ding Topa bek om hi. Topa bek om hi. Topa bek om hi. Amah bek ahi hang amah pen muanhuai mahmah hi. Aman na khempeuh hih thei hi. Aman misite thosak hi. Aman khebaite lam paisak hi. Aman mittawte khua musak hi. Aman bengawngte khua zasak hi. Aman a piang thei lo nate piangsak hi. Tua Topa tungah upna tawh a lamen kik ding Topan malkim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na khempeuh ah Topa bek muang in, amah muanhuai pen hi. Hong sepsak khin hi, aman hong sepsak lai ding hi. Na khempeuh i Topa khut sung om hi. Ama kamciam pel lo, nang le kei a dingin a hoih penpen hong gelsak hi. I nuten a hoih pen hong gelsak pha. Khat veivei amau i pilna siamna in cin zo loin tate a hoih pen i gelsak lo hun om. I gelsak zawh lo hun om. Bora sa hoih pen a koih nuam a hiang koih zo lo, sum le pai nei lo. A ki-it lo hi lo. Tua mah bangin nang zong na sanggamte Malay a om amau hong lamen kei. Phone khawng leisak nuam kei, phone bill khawng a sangsap khawng piaksak nuam kei, sum khawng kak nuam kei, a hiang na deihzah in huh zo lo. Nangmah man zong nopsa lo. Na van gikte Topa in thei. Na khempeuh, na vai haksatnate khempeuh tunin Topa khe phungah hong paipih in. Topa, nang bek hi kong muang. Khukdin inla Topa lametna tawh upna tawh thu hong ngen kik in. Topa aw, keima huhna koi lai pan hong pai ding hiam? Mun tuamtuam en khinta in koimah pan hi kei. Van le lei a bawl Topa, nangmah kiang pan bekin lametna hong pai. Kei huhna nang bek hi teh Topa. Ka muan nang bek hi teh Topa. Kei lamah om nang bek hi teh. Tuni takin Topa nang a takin khatvei hong lawng kik nuam hi. A nasep theihna Topa in hong lak kik nuam hi. Tuni tak pen nang ni hi. Nang ni hi. Mikha lian 7 a neu 7 pan 8-na sungah, Mikha lian 7 a neu 7 pan 8-na sungah, ahi zongin kei ka hih leh Topa ka en ding a, kei hong suaktasak Pasian ka ngak ding hi. Ka Pasian in ka thu hong ngai ding hi. Ka galte aw, kei tungah lungkim kei un. Kei tungah lungdam kei un. Ka puk hangin ka thokik ding hi. Khuamial sungah ka om hangin Topa in khuavak hong pia kik ding hi, ci. Mikha lian 7 a neu 7, 8-na sungah bang ci hiam cih leh, ahi zongin kei ka hih leh Topa ka en kik ding hi, ci. Kei puk kha mah ning, ka puk hangin ka galte aw, kei tungah lungdam kei un. Satan aw, kei tungah lungdam kei un. Lametna nei lo zah dong a nong khemnate tuni takin kingah nawn lo ding hi. Kei ka puk hangin ka thokik ding hi. Ka Pasian in kei hong phong kik ding hi. Khuamial sungah ka om hangin Topa in kei khuavak hong pia ding hi ta hi. Khuamial sungah na om ni bangzah sawt hiam, kum bangzah sawt hiam, tuni takin Topa in khuavak sungah hong nuam hi. Upna sung panin na puk ni bangzah, kum bangzah, kha bangzah sawt hiam, Topa in tuni-in khatvei nang hong phong kik nuam hi. Upna tawh hong dingtosak kik nuam hi. Upna tawh dingto inla Topa lamen kik dih ve. Topa na lametna ngaihsutna sang a lianzaw, a nasiazaw geel nuam lua hi. Tuzanin pawlkhat hong geelsak ding, i vekpi hong geelsak ding. Online pan hong kikhawm sanggam u le naute, upna tawh na ding kipkik in. Tuzan pen nang zan hi. Tuni pen nang ni hi. Topa nang hong lawng ding hi. Halleluiah. March kha 19 ni tukum gin neih lohpi in Malaysia hong pai ding ka sanggamnu a neu pen zani tang kikhawm. Mo khak ding. Vanleng lenmat khempeuh hi. Kawlpi Yangon pen vanleng ut le kicancel ziau. Vanleng lenmat pen tam man khia mahmah. Malay le Yangon sang tam man zaw. Vanleng lenmat khempeuh ka pa ading, ka nau ading, a pek a hih khin. A za lo mah bei. Tua le khangnote thum, worship team te, ka naseppihte thum zong Malaysia, Singapore hong pai ding uh. Hong zui ding thum zong hong zui cil ding. Ka naunu zong a pai cil ding. Ka pa tawh in amau teng nga ai ciangah immigration khawng a bang lo khat piang leh ka nau bang mopawi ding pheisa khawng kihawm ta ai ciangah bang lo khat ahi ding ci kei lunghimawh lua. Topa tung vai teng ap. Singapore lam tawnin cikmah hun a leilam a tawn ngei lo ka hi. A yang bangbang hileh tutung Singapore pan Malaysia baih zaw ci, immigration a lem zaw ci teh leilam tawn ni cia vai teng khempeuh siakin pan gelsak. Tua le tua 19 ni Kawlpi pan a thuat ding, 20 ni Singapore leng ding, 21 ni Malaysia tung ding, gelsa zihziah a om. 19 ni sun 11 pawl in ah ka tanu sang ah an puak ding a ka nupa uh a pai ka hi uh a. Pai in an puak. Tua le ciah kik in ka mawtaw tawh ciah kik in lam a damtak a pai, nidang zong a hatsak pian hi napi in tua ni pen zong khualzin ding ka hi cia ka zi tawh sawt kiho nuam kiam bel thei lo maw. Damtak a hawl in ah kiho hithiat ka hi ve uh. Tua ka hawl thiat laitak vua ka nung pan mawtaw hat mahmah khat hong pai in horn hong tum ziahziah. Lamdang sa lua, lam ka hawl dan khial ahi maw le a kuai ding hia le tua zah horn hong tum cia ka heh bang hong suak ahi. Khat vei lo hong tum ziahziah. Tua kiciat tak khat ah hong tai in a mai a bit sang khak lian. A mawtaw mai vua. Thudang om lo. Mawtaw tawh hong teng in ah ka nupa uh a nungah tusak. Hong paipih in ah bang hiam cia gen. Hong dong kawh. Tua le ko zong ka pate phone set sawm in phone ka lak a le set lo. Phone na set le na phone teng ding. A bang hi latlat kei mawk hia le cin tua le amau phone inn ah hong paipih mawk. Thonginn ah hong paipih, 11 le lang hi ta, thonginn tung cih nading thei lo, phone la set thei lo. Tua le tua yesakhan thonginn ka tung uh teh, Kawlpi yesakhan ka tung uh teh, a khan sung pana numeino khat hong paikhia in, bawk nih hiam san nih hiam khat in ah, aman hong thei ahih ciangin ko pawlpi ah Kawlun kei, Sia Khaipi bangci nei a, thei khang kei dan a, bang khat in ah hong paipih ven ci. Tua le amah zong kiho kei, tua le sia na pate na hopih nop teng phone set mengmeng ni ci, aman setsak. Upate pawlkhat hong pai, ka pate hong pai, sia Go nangte hong pai, kipai ngeingai ta. Kiho vai teng kiho kigen in, tua le a thu tuamtuam hong om in, tua pana bang hi hiam cih leh khatvei amau tua mun pan kei hong sam kik in ah, mawtaw tawh ka zi bel sam nawn lo, kei hong sam kik in ah, mun khat ah thana song tawh man hong zaih uh ahi. A muh hong phun nuam hi ta. A bang hi peuhmah ding a ci, man hong zaih, ka pang pan zaih, ka mai pan zaih, ka nung pan zaih, a tuamtuam a hong zaih. Tua ciangah a muh phun uh, khayaing dong a phun ta uh. Hong buai kei uh, 12 langsat ta. Thu pen suahtak theih nadingah upate gen kei, ka siate in gen kei, bangzah hong pia ding ka hi uh hiam, bangci le suakta thei ding hiam, hong tua cihsak kei, amah Pasian na ci a tuamtuam kigen, suakta thei ngiat loh dingah gel ta uh. Cih nading om nawn vet lo. Hong huh nuam lo hi lo ka siate in. Ka pa in hong huh nuam lo hi lo. Sum le pai zong om lo hi lo. Kisem thei ngiat nawn lo. Tua bangin ah bangmah i sanggamte, i nu i pate, i lawm i gual, i pawlpite in hong huh hong panpih nuam napi in hong sepsak theih nawn lohna mun, hong huhsak theih lohna munah lungkia ken. Topa om lai, Topa lamen lai in. Bang hiam cih leh amah pen meiphualpi sungah zong aman a ompih nak le kikang thei lo. Aman hong ompih nak le tuite bangzah takin khang mah ta leh tui kia in tuipi sungah kikia ngei lo. Topa in hong ompih nak le nate hong veng lel ahi ve. Tua ahih ciangah tua bang dinmun haksatna tuamtuam na tuak laitakin na lamet ding pen Topa bek hi ta hen. Midang tungah na lamet leh na lamette hong pai kei kha thei inteh. Hong pai leh zong hong huh theih lohna mun santak tung kha thei inteh. Tua mun dong tak a dingah Topa pen lamet huai in, Topa pen up huai, Topa pen muan huai hi. Tua bangah ka om laitak un cih nading thei lo, bangmah kihih thei nawn lo. Tua le Kawlpi ah taya tu ci lian pen pa in za ahih ciangah, Sia Khaipi tua bangin piang hi ci-a hong delh suk. A vai dang teng nusia, amah zong sem. Bangci tua ci, tua ci, tua ci, ci kigen, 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 kigen in lawmten pen thonginn hong deng lo ding kisa, ka mai-ah thong puan teng khempeuh, ka silh ding puan teng ka mai-ah hong koih ta hi. Mawk peuhmah aw le ci, kei lah nai 4 a vanleng tawh Kawlpi pan a leng dia ci. Nai 1 le langsat. Thu pen bangmah kici thei lo. Ya tu ci bang tung hong huh dingah kipei kei hi thei lo. Tua le man bang ci hiam cih leh, Sia aw, kong huh theih tawpna hi in ci-in ah bang om ding hiam cih leh, tuni pen ni 4 ni ciah, ni 4 ni, ni 5 ni, Sani, Nipi, zan li pen a tawm penpen thonginn na om kul ding. Tua khit ciangin ah Nipi khuavak ni ciangin ah amau taya yong ah hong paipih dingin, tua pan a nang i a muh teng khempeuh kei khut sung tung ding ahih ciang ken tathaing tawh a man thei pah lian dingah hong gelsak ding. Yong ching zong a kul nawn vet lo ding a, ken hong hihsak ding ci. Ni li thong kia ding hi photphot. A thu a bel kha thum a kia ding pan amah hong huh theih pen ni li tawh. Ken bang ci hiam cih leh, hi lo hi, kei tuni tak zin ding. Khatvei va gen lai in, khatvei hong gensak lai dih ve, khatvei va kipan lai dih ve. Ka zin khak loh phamawh ding hi vaw, ka sanggamnu mopawi ding, kuaman makaih thei lo ding, a dang zong om, kei ka vai a tam lua hi ve. Vanleng letmat teng tua dan a kihih khin in, khatvei va gen lai in, ci-a huhna ngen ka hi ve. Tua le amah zong va kithawi sin leng lamet bel om nawn lo, lawmten pen hong nak sawm lua mahmah hi mawk hi sia aw. Na mawtaw nambat tawh bang tawh a pek a, a kigen khin dikdek dan uh hi na. Tuni hong mat khak kei le zong khat ni khat ni peuhpeuh teh nang pen na mawtaw pen hong bawh, hong nawngkaisak ding amau a kiging khinsa hi ci. Khatvei hong gensak lai in ci, tua le amah va pai. A gen ciangah bang ci hiam cih leh, sia, lem ei, na ciah hong ci. Kei ciah. A muh pen kiphun hi ta, kha hiang dong. Kei a muh nei hi ta. A muh nei khat pen khualzin zilzial cih bang kingah lo ei. A hiang Topa in a sep teh. Tua thonginn ah hong kikoih laitakin themvei sung nai 3 sung khawng ka om laitakin ah, Pasian Topa, hih lai mun pan kei hong huh thei nang na hi. Daniel humpi nelkai khua sungah om laitakin ah a ompih nang na hi maw Topa. Shadrach, Meshach te meikuangpi sungah a kikhiat laitakin a ompih nang na hi maw. Ka gengen pa uh na hi. Hong mu in, hong lamen ing Topa. Hong lamen ing Topa. Hih sung pan na sem ding na hi lam om uh in ci-a lungsim sungah thungetna le kamtuam pauna kinei kei. Topa na hong sem in. Mihing lam pan hong kihuh thei nawn lo hi mah taleh, Topa Topan lam hong hong ziau in ah, kei hong zin thei kai ve tua ni. Hong a zing ciang gamdang va pai thei. Mi khempeuh in tua tua theite lamdang sa. Nang vai lianpi khat nei hi dan ah a muh insai ding pen gamdang pai zilzial cih bang ahi thei lo ding hi ven. Hi thei lo ding mah a, ahi hang Pasian in hisak hi ve. Halleluiah. Mi hih theih hih theih lohna tungah Pasian sep theihna a kinga hi lo. A ut le amah a umte, amah a lamente tungah a piang thei lo nate a piangsak pen a Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua Topa lamen dih ve. Mihing lam pan na vai pen hi thei kei vaw. Lawm nang pen na nasep hi thei kei vaw. Lawm nang pen na UN card lem kei vaw. Kisam ngei nawn lo dih vaw. Tua ci ve tawh na natna dam thei nawn lo dih ve tawh cia na upna hong susia ding kampaute na zak ciangin ah lametna nei lo bangin dawimangpa khemna sung pan tuni hong thokik inla, Topa ading a piang thei lo om kei cia upna tawh dingin Pasian a lamen kik ding Topa in mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa nangmah kong lamen hi, thum vei, khat, nih, thum. Topa nangmah kong lamen hi, khat vei lai. Topa nangmah kong lamen hi, khat vei lai. Topa nangmah kong lamen hi, khut bengin Topa phat khawm ziahziah. Topa nang bek kong muang hi, khat, nih, thum. Topa nang bek kong muang hi. Topa aw nang bek kong muang hi. Topa aw nang bek kong muang hi. Khut bengin tua Topa phat khawm ziahziah ni. Halleluiah. Na khempeuh ah Topa bek muang hi. Amah muanhuai pen hi. Hong sepsak khin hi. Aman hong sepsak lai ding hi. Oh. Na khempeuh i Topa khut sung om hi. Ama kamciam pel lo, nang le kei a dingin a hoih penpen hong sepsak hi. Bangzah takin lungmuanhuai a i Topa. Tua hi ciah Jeremiah in ah kahla khatna nihna sungah thum in tau in Jerusalem khua ding kap. A mipihte in khasia lua, inn kihalsak, tua i gamah i tuak dan. Biakinnte sungah siampite kithat, cik ziathuai mahmah, haksatna tampi tak, a nop mahmah, a gamlum ziahziah, mite ten nadingah nop a sak mahmah Jerusalem khuapi hong kisia hi. Ahi hang kahla thumna 11 nang tungte Jeremiah in bang phawk? E, kei thum tautau nawn kei ning ei. Kei kapkap nawn kei ning ei. Kei khasiasia nawn kei ning ei. Ka phawk giugiau thu khat in kei lametna thak khat hong nei theisak hi. Topa itna le hehpihna a kizom paisuak ahih mah bangin Topa lo ngap, ken neih dang nei lo ka hih man Topa tungah hih ka khua vai ding, hih ka maban ding, hih ka supna uh ka baina uh khempeuh ading Topa om lai buang sam ahih teh Topa kiangah ken lamen ning ei ci. Topa tungah hong kihei kik ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Dena ka tuah thu pen ken lo hi. Tukum March kha, 2026 hau ding, dau pai ding, nepe thak pai ding, gualzo ding cia a pulak pa hi. A yang khat veivei ciang maw, i pulaknate thupha thak ngah ding, lam ka ton ngei nai loh tawn ding, Sia Kim Pau in la khat hong phuak in, amah tawh Sia Nge tawh ko teng in sa kai ve ua. မကြုံဆုံရသေးတဲ့ အနာဂတ်ထဲ ကိုယ်တော်မျက်မှောက်က ကျွန်တော်အား လမ်းပြတယ်။ တစ်ခါမှ မရောက်ဘူးတဲ့ နယ်ပယ်ထဲ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ လျှောက်လှမ်းပြီ။ Kei sak na paih lian ahi ve. A paih khempeuh lak pan ken hoihsa pen bah. မကြုံဆုံရသေးတဲ့ နယ်ပယ်ထဲ တစ်ခါမှ khat vei zong ka tun ngei nai lohna kha lam lampi thakah pai ding. Halleluiah. 2026 pen kei a ding thupha cia ka pulak lak laitakah, ka gengen laitakah ka tuah lampi pen. En tua dan la khawng i sak ciang i vision ah bang om hiam cih leh pai vauvau ding, gualzo vauvau ding, thupha ngah vauvau ding ahi ve i ut. Zong ut mah nge. A yang Topa in ah lampi khat hong koihsak in bang hiam cih leh i tun ngei nai lohna thonginn sung tung phot sisen. I tuak ngei nai lohna tayayong khawng va pai lenlan phot sisen hi ve. တစ်ခါမှ မရောက်ဘူးတဲ့ နယ်ပယ်ထဲ ကိုယ်တော် လမ်းပြမယ်။ တစ်ခါမှ မကြုံဘူးသေးတဲ့ နယ်ပယ်ထဲ ကိုယ်တော် အတူရှိမယ်။ Cih pen Topa in hong telsak mahmah hi kei maw. Aw Topa, hih maw nong telsak nop, ka tung ngei nai lohna mun hi mah ahi ve ci. Tua mun panin ah Topa in la khat hong pia ahi ve. Zani ka gen mah bang ka tanu vai tungtawnin ah Kawl la khat mah Namarona in pia. Tua la tungtawnin cancer natna pan a dam mi nih om. Tun tua ka tuah thu khempeuh tawh kisai-in vanleng tawh kong pai kawmkawm in ah, tua March kha kong pai kawmkawm, ka ciah ka kuan kawmin Topa in ah, tu sung teng bang la gelh zo mahmah lo. La hong ki-ap tampi tak om, gelh zo mahmah lo. Worship tawh kisai la hong ki-ap bang, zin suk zin to a tamzaw hun zat lamah paipai ta i cia, paipai i cianga la tawh kisai pen gelh ding hun la thei mahmah lo. Ahi hang Topa in la thak hong pia nuam hi ding hi ven. Tua teng hong tuaksak phot ahi. Muh theih a thupha hong pai ma kha lam a thupha om masa den. Tua pana tua thu teng khempeuh Topa in la hoih mahmah khat hong pia in. Tua le ka lawmte lak, Sia Kim Pau lak, Sia Ngel i lak, Sia Khualpi lak, bangci sa na hiam ci a lai na si ai ci. Tua le tua mun zan pan kua phawk hiam ci le David la phawk ka hi man. I Sia David la pen kei sang na sia zaw. A bang a na siam ci le amah pen thong mahmah lut in kha thum a om hi photphot ai te. Kei pen nai 3 sung ka om, a thong hi nai lo, a cho sungah nai 3 sung ka om zong baihsan sa lo ka hih ciang, lawmpa phawk lian ka hih ciang la khang. Sia, hih la na ngai dih ve ci ka hih leh, aman bang ci hiam cih leh, amah America hun zangah om hi. Sia Khaipi, tua lamal khempeuh pen kei nuntakna phut teng a gelh tawh kibang ve tua ci. Hi mah lo dia sia, kei zong a chohna tung hi veng nai 3 sung ka cih leh, aw ci e maw. Tua le sakhawm ni ka cih leh, kei zong tua ci nuam, sakhawm ni ci, amah na sa pak. Tua khit ciang Sia Nge tawh kei tawh ka thum vua san, zing ciang Malay a video kisai ding ka hi ve vua. Tua la a sawt lo ang thuat dingin mi tampi takin thupha ngah ding hi ta. Pasian in kha lamah mi tampi takte a ding hopih nopna la kei sung pan suaksak nuam ahih ciangah, ka tuak ngei nai lohnate sungah ka tuak laitakin Topa ka lamet ciang Topa in a sia ang gelsak hi ngei lo. A ka lametna sang a hoihzaw Topa in hong gelsak na hi zaw den. Halleluiah. Tua mah bangin Topa nang zong, nang zong na lametna sang, na ngaihsutna sang, na upmawhna sangin a hoihzaw Topa in hong pia nuam hi. Tua ciang na khempeuh ah Topa bek muang ni. Topa bek lamen ni. Topa bek i lamet napi ta hen. Na nasepna hi kei ta hen, na sumlut hi kei ta hen, na lawm na gual hi kei ta hen, na peh na phung hi kei ta hen, na pawlpi hi kei ta hen, na khempeuh ah na muang pen Topa bek hi ta hen. Halleluiah. Keima huhna pen Topa kiang pan bek hong pai ding hi. Innkuan huhna pen Topa kiang pan bek hong pai ding hi, a ci thei.